إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса. Баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала хӀокху аятехь ма-баххара, баккъала хьехамех пайда оьцучарех дойла вай. Дала боху кхечу аятехь: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Шаьш цхьанхьа доьлхуш, шаьш беш болчу некъана а кхача хьаэцалаш боху, гӀоле хила болуш болу кхача а Делах кхерар ду шуна. Вай беш хила болуш болу некъ муьлха некъ балахь хӀокху дуьнен чохь, даимна вайна а уггар коьртаниг а, оьшуш дерг а Делах кхерар ду. ХӀоккхахьа вай эхартан беш хила болуш болу некъ бу иза, вай беш хила болуш болу некъашех уггар коьрта некъ бу иза. Вайна массарна а цхьаллиг цхьа шеко йоцуш хаа а хууш, вай массара а цига беш буй хууш, вай къобал а деш, вай тӀе а оьцуш, ахь хаттар дича а, маца ву хьан валар аьлча, вай массара а ца хаьа, тахана а хила йиш йолуш ду-кх, кхана а хила йиш йолуш ду-кх аьлла, хьекъале дезаш, вай массара а тӀе а оьцуш, амма шена доккхал хиларе, шена бан безаш хила болуш болу кечаме, вайгара схьадуьйлуш хила долуш долу хӀума шех уггар чӀогӀа вай гӀопал а хуьлуш, вай а дӀатоьттуш хила долуш долу хӀума ду иза. Баккъала хьо цуьнан ойла вор велча, хьо хӀуманна иштта цхьа дика ойла а еш, чекх хьажа хьо вор велча, дуккха хӀуманна стагана хаза нехан санна цунах пайда хуьлу, цхьана хӀуманна само ян волий велча стага. Оцу валарна вай ойла дуьйладелча, стага сих-сиха каш тӀехуттуш хилча, стаг сих-сиха каш чу волуш хилча, стаг сих-сиха каш чу волий лахьти чу дӀавуьжуш хилча, оцу валар хьакъахь, кечам бар хьакъахь хьехамаш беш заман чохьа, цхьана дика стага шен кертахь, шен бешахь каш даьккхина шена, дӀа хила ма-деззара, стаг дӀа ма вала, лахьта а даьккхина а, сих-сиха оцу чу воьдий, оцу чу дӀа а вуьжий, жимачу чохь хан йоккхий, юхачу чуьра хьала а волий, шен дегӀе ша-ша олуш хилла цара: «ХӀан, Дала хьуна хӀинца хан елла хьуна, хӀинца хьуна Дала а аьтто бина хьуна, бе кечам хӀинца, бе кечам», вара ша шен дегӀе олуш хилла цо. Ай, вай ца бахь, вай само ца яхьа, ваьшна, эхартана, вай меттана цига кечам бийр болуш цхьаллиг цхьа да а вац. Вай беш хила болуш болу кечам а стага само йолуш беш хила безаш бу. Само йолуш, ша хӀун лелош ву теша аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь Абу ХӀурайрата цхьана волу заман чохь Абу ХӀурайратига а весет дина цо. Вай дуккха а дийцина а ду хӀара хьадис. Дуккхачу наха лелош хир ду хӀара. Делахь ца лелош берш ворхӀ хир бу, чохь кегийнаш хир бу. Вай хӀокху тӀехь чӀогӀа само ян езаш долу дела, юха а карладоккху вай хӀара Дала мукъалахь. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Дела реза хила цунна: «أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث». Шена дукха везаш хила волуш волу шен накъост шена а весет дира шена кхаа хӀуманна тӀехь аьлла Абу ХӀурайрас, пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вуьйцург. «صيام ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀора баттахьа кхаа марха кхабахьара аьлла, весет дира цо шега. ШозлагӀниг элира цо шега а: «ركعة الضحى», духьа ламаз, шиъ ракаӀат лелийна, духьа ламаз леладахьара ахь, духьа ламазций хьавола и леладе аьлла, весет дира цо шега. «وأن أوتر قبل أن أنام», дӀавижале витр ламаз леладахьара аьлла а, весет дира цо шега аьлла. ХӀара кхо весет а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора шара кхо марха кхабар, духьа ламаз дар, витр ламаз дар, и кхоъ весет дира шега, и цо шега весет дичхьана а, цӀеллиг цӀа дита а ца дуьтуш, леладира ша аьлла. ЦӀеллиг цӀа дита а ца дуьтуш, леладира ша. И ду хӀинца вайгара лоьхуш дерг. Вай а пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьадазарехь, хӀора стага а ша шена хӀума тӀеэцарх тера, стага ша шена дола дарх тера, цо и цу хӀуманна а шена мел оьшу само ярх тера бен хӀума цуьнга дӀадахьалур долуш дац. Оцу стага а вирд дина шена тӀе а лаьцна, Дала мукъалахь лелор ма ду ас аьлла, оцуьнца марзо йолуш лело дезаш ду иза. Марха кхабар, баттахь кхаа денахь марха кхабар хьакъехьа дуккха а дийцина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь билгалдо вайна: «إن بحسبك أن تصوم كل شهر ثلاثة أيام». Баттахь кхоъ кхаьбба а марха кхабар ду хьуна боху. Кхоъ кхаьбба а баттахь марха кхаба аьлла вайга весет до Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإن لك بكل حسنة عشر أمثالها». Баккъала а цхьа диканца 10 дика ду хьуна боху. Ахь цхьа дика динехь 10 дика ду хьуна. Ай, цхьа марха кхабахь 10 марха ду хьуна. «فإن ذلك صيام الدهر كله». Иза тӀаккха хьо даимна мархаш кхобуш верг хуьлу хьуна аьлла. Ай, хӀокху хьадисехь лууш дерг хӀун ду? Дала вайна дина долуш долу диканех ду, вай муьлхха цхьа хӀума дича Дала дӀаяздеш 10 ю вайна. Лахара барам. Сов мелла 700-га, 700-нел сов долу аьлла хьадисехь билгалдина. Лахара барам 10 ду. Вай цхьа ламаз дича 10 ламаз дина аьлла язйо. Вай пхи ламаз дича 50 ламаз дина аьлла дӀаяздеш ю вайна. Вай цхьа марха кхаьбча 10 марха кхаьбна аьлла дӀаязйо вай. Нагахь санна хӀокху хьадисехь ма-баххара Абу ХӀурайрат санна тӀе а лаьцна вай и леладан карахдаьлла, мархин баттахь ирх-пурх вай бутт кхобуш бу, мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа оршот леле карадолчо оршот еара лелайойла, шен карадолчо бутт цӀенбеллачу хенахь, юкъе баханчу хенахь, и кхо де леладойла, аккха вай бусулба терах царна 13-гӀа, 14-гӀа, 15-гӀа долуш долу, и кхо де леладойла цо, ай, баттахь кхаа мархал кӀезиг кхобур дац ас аьлла, цо шен вирд дина, тӀе а лаьцна и дӀалелаш валахьа, тептарш тӀехь дӀавазош ву иза, шера марханаш кхобуш ву аьлла. ХӀунда аьлча хӀора мархана дуьхьал 10 луш хилча, цо кхо марха кхаьбча, 30 марха кхаьбна аьлла дӀаяздеш ду цуьнан. 30 марха кхаьбна аьлла дӀаязда, тӀаккха цхьаллиг цхьа бутт буьззина цо кхаьбна санна бен дӀаяздеш бац цуьнан. ХӀора бутт, мархин бутт ирх-пурх дӀаяздеш бу цуьнан, кхин сов яздеш. Бисинболу 11 бутт а буьззина бутт кхаьбна аьлла дӀаяздеш ю тептарш тӀехь. Цундела стиглан охӀлунашкахь АллахӀ Дала шена дӀаяздечу тептарш тӀехь маликашка, кханенаш къематдийнахь барт кхоччийна хьанеха даим марханаш кхобуш вара аьлла, тептарш хир ду вай, шарахь баттахьа кхо марха вай вирд дина тӀелаьцна вай лелош хилчарна. Дала и лелочарех дойла вай. ХӀара вай хьехам бечу заман чохь дукха хьолехь вай хьехаме ладугӀуш берш божарий хуьлу, тезетахь божарий хуьлу, кешнашкахь божарий хуьлу. Вайна ма-хаъара цӀахь зударий бу, тӀаккха цӀахь а кегийнаш бу, вай рузбане ца богӀуш бу, вай хьехам бан безаш шорта нах бу вай цӀахь. Ваьш лелийча тоьаш дац. Вай цӀахь берш Ӏада а битина вай ялсамане даха лууш дацахь. Нагахь санна вай цӀахь берш, вай царна ялсамани вайн бига лаахь, вай я ницкъ кхочу барамехь и мел лелош волчо, цуьнан наб кхета ца еза, ша лелош дерг шен чохь лелош хиллалц. Дехарш дан деза цо, тӀаьхьавала веза, сагатдан деза цо, багӀа деза цо цаьрга. СовгӀат деш жимманиг марзвина, и ша лелош дерг леладайта хьажа везаш ву чохь. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг, цо весет дина хилла долуш духьа шиъ ракаӀат суннат ламаз. Ас духьа шиъ ракаӀат суннат ламаз хьакъехьа дуккха а дийцина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадисехь билгалдо: «يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة». Шу хӀора стагига, шу дегӀа тӀера хӀора хуттаргахь сагӀина хӀума ялар ду шуна аьлла. Хуттаргаш сетташ йолу меттигаш ю боху. Уьш вай дегӀа тӀехь 360 ю боху. 360, 360. Оцу хӀоран тӀера сагӀина хӀума ялар езаш хилар гучудолу кхахь билгалдича иза. Ялур ю вайга и тӀаккха? ХӀора дийнахь 360 сагӀина хӀума ялур ма яц вайга. Делахь муха ялур ю, кхидӀа хьадогӀучу дийнахь билгалдало вайна. «فكل تسبيحة صدقة», аша деш долу тасбихьаш сагӀина хӀума ялар санна дӀаяздеш ду шуна аьлла. «وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة». Аша «СубхьаналлахӀ» алар, «АлхьамдулиллахӀ» алар, «Аллаху акбар» алара, аша хӀоккхул иццал сагӀина хӀума елла бохуш дӀаяздеш ду шуна аьлла. Ай, и багӀа а бохуша, и 360 дуза дезаш ду-кх вай, и тасбихьаш деш а дуза дезаш ду вай. Новкъара хӀума дӀаяккхар, шина стеган юкъахь барт бар, нахана накъосталла дар бохуш, деха охьадогӀу кхечу хьадисехьа. Чаккхенгахь боху: «يجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». Иза массо а хӀуманехь кхачам болуш, стаг сагатдеш валахь, делахь ша тахана 360 сагӀина хӀума лучарах вазина хир вуй те ша, аьлла, и стаг сагатдеш валахьа, оцуьнан хоуьйла, шиъ ракаӀат духьа ламаз цо дахьа, и 360 сагӀина хӀума елла а дӀавазинчарех хир ву иза аьлла. ТӀаккха дуьтуьйла ю иза. Духьа бохург малх хьалабаьллачул тӀаьхьа. Вайн ламазан расписанеш тӀехь восход солнца хуьлу язйина. И восход солнца язйина йолчун тӀе 15 минот тӀетоьхчахьана, 15 минот тӀетоьхчахьана, духьа ламаз хан дӀайолуш ю, делкъа ламазан молла кхайкхалц. Оцу юкъахь ю цуьнан хан, йоккха хан ю цуьнан. Шен самаваьллачу хенахь муьлххачу хенахь, ша балха вахале, балха вахча, шен дагадеанчу хенахь, делкъа ламазан молла кхайкхина ца хилчахьана, цхьа ламаз дойла цо, ши ламаз дойла цо, кхо ламаз дойла цо, диъ ламаз дойла цо, шен карах деллачу дӀадахьа, духьа шиъ ракаӀат суннат ламаз. Вай делкъа ламаз алар санна, ханна цӀе ю иза, духьа боху, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малха юккъе баххалц йолуш йолу хенан цӀе ю Ӏарбийн маттахь духьа. Ши ракаӀат суннат ламаз до аса аьлла, хаза нехан санна чӀогӀа мелехь ду иза. Аваби ламазаш яха, гуттар а Далла герга баха гӀерташ, Далла муьтӀахь хила гӀерташ, къахьоьгуш болчеран ламазаш ду уьш аьлла Ӏеламнаха, оцу духьа ламазаш яха. Дала иштта даа а деш, чохь болчаьрга иштта лела а дойтучарех дойла вай. Цул тӀаьхьа витру ламаз ду, кхоалгӀа весет динарг. Витру ламаза цуьнан дагардаларехьа лахара барам цхьа ракаӀат ду уьш. Вай ма хаъара, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, пхьуьйра ламазан тӀаьхьара суннат дӀадаьлча, витру шиъ ракаӀат ду, витру цхьаъ ракаӀат. Витру боху Ӏарбийн маттахьа нечётный боху ду, цхьалха боху ду, цхьаъ. Иза лахара барам цхьаъ ду. Лахара барамаш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 11 аьлла, 13 аьлла, тӀекхаччалц цо деш хиллера аьлла. Ну, уьш муха деш хилла дукхахьолехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам? Шиш ракаӀат деш далахь, шиш ракаӀат деш, тӀаьххьарниг цхьаъ ракаӀат деш хилла, наггахьа дуьззина кхоъ ракаӀат, маьркӀажа ламаз санна, цхьа эттиг бен доцуш. Пхиъ ракаӀат цхьа эттиг бен доцуш. ВорхӀ ракаӀат цхьа эттиг бен доцуш. Ай цӀа дихкинчул тӀаьхьа ворхӀуза бисмал доьшуш, я иссуза бисмал доьшуш, эттиг цхьаъ бен ца доьшуш. Чаккхенгахь. Иштта деш хилла. Юкъара барам даима цхьаъ ца леладар суннатехь дерг хуьйцуш хилар волий ю. Даима шиъ ракаӀат деш, цхьаъ ракаӀат деш ца лела, ша цӀахь волчу дийнахь, маьждигехь волчу дийнахьа, дуьззина кхоъ ракаӀат деш, я пхиъ ракаӀат деш, и хуьйцуш леладара волий ду витру ламаза. И витру ламаза дукхахьолехь ницкъ кхочучу барамехьа билгалдина дӀавижале бохуш долу ламазаш ду уьш. Дукхахьолехь ша ледарло ян кхоьруш а, пхьуьйра ламазан тӀехь леладо вай иза. Амма бакъду, кархдалахь, даьхьча гӀоле дерг ша меттавале деш хилар. Я ша Ӏуьйкъана гӀоттур волуш валахь, Ӏуьйкъа ламаз чекхдевллачул тӀаьхьа дара. Ӏуьйкъана ша гӀоттур волуш вацахь, хӀинца вай Ӏадатехь дӀа маца даьлча дуьйш вай, 12 даьлча дуьйш вай, масалан. 12 долчу дийнахь ша дӀавижале дара. ТӀаьххьара ламаз дина хьо меттаволуш хилийтархьама а, оцу хене дахьар гӀоле ю иза аьлла. ХӀунда аьлча и ламаза хала хир ду иза. Амма бакъду, и деза а дезаш лелочара, деза а дезаш лелочара леладо иза. Ледарло ян кхоьруш а бохуш пхьуьйра ламазехь деш дӀадоьху вай дукхахьолехь уьш. Делахь цунах буьззина пайда хьаэца. ХӀунда аьлча витру ламаза Ӏуьйкъа ламазех лоруш ду. Витру ламаза а, Ӏеламнаха буьйсан ламаза ду, шен ламазан кхайкхар доцуш. Ай, вай ламазан кхайкхар ду, пхи ламаз, мол кхайкхар, ламазан кхайкхар ду. Шена кхайкхар доцуш ламаз ду буьйсан. Делахь Дала кхойкху. Мол кхайкхар дац иза ламазехь. Дала кхойкху, мила ву шега доьхуш лур дара ша бохуш буьйсанна, ламаз мелла буьйсан вай дан лууш, хӀо витру хьокъехь далийна ду иза. И витру ламаш леладайта вайга лахара барам цхьаъ бен дацахь, и вайга леладайтийта, буьйсанна марзо витру ламаз ю шуна, дега марзо, паргӀато витру ламаз ю шуна бохуш, хӀо витру ламаз хьокъехь инзар дукха дийцина. Цундела ницкъ кхочу барамехь шен карх даьллачу Абу ХӀурайрат санна тӀе а лаьцна вирд дина, бутт бохуьйтур бац ас кхо марха ца кхобуш. Духьа ламаз дийр ду ас лахара барам шиъ ракаӀат лелийна а. Витру ламаз ца деш Ӏийр вац со, ницкъ кхочу барамехь дӀавижале дийр ду, ледарло хиларна кхерахь пхьуьйра ламаз ма-динна а дийр ду аьлла, и тӀе а лаьцна дахьуш, чохь болчаьрга лела а дойтуш вай дӀалелаш далахьа, тӀаккха баккъала а суннатех буьззина пайда хьаэца гӀертачарех хир ду вай, вай гӀерташ хилчарна а вайх къахетам бина и Ӏамал дӀаоьцур йолуш АллахӀ Деле ву. Оцу Дала ша реза ван гӀерташ къахьоьгучарех дойла вай, агӀонна тӀехула гӀопал хилар шайтӀано вай эгӀадара а, и шайтӀа эшош цуьнан букъ кагочарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.